Tasɣunt ikenniw ɣa ijifen. Neccin tameddit i d ɣa taregḥem. Neccin d anuri ikenniw ɣa yeḍfan. Neccin ma ɣ ridu xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan. Iwa ḥuli, qqimeɣ ad tteḥcameɣ ni. Iwa zeɛma nhar-a d lḥedd i ɣur-i walu. Wa lfurṣa ya wa, uci ɣa ijj lfurṣa wa. Waxxa. Zid. Ṣafi d wenni netta. Ɣas tuɛecci wa, ɣa pharmacie-nni qibali hadda nwu. الله يرضي عليك. يلا. يلا رحمة. نعم؟ Ṣafi tpuza. Tiwḍem Spanya. Bravo xak. Tuma qa nexdem. Aqa-yi a baba. Ad awḍeɣ ɣa imḍri ad ssijjeɣ-ten teččem. Ki traḥeḍ? A baba, samḥ-ayi, ur zemmaɣ. Qa twari traɣi tameddukect-inu, ixeṣṣ-a ɣa ṣaḥa. Jji-cem di lxir. Uma ki tegdin min ixs. Ljamaɛa n imrabḍen yarra-d d lbaladiya, ta d tamezgarut. Iṭɛya di nnif u leɛlaɛ, itegg mux ixs. Iwdan yugin a xasen ṣewten, min iga, iraḥ ikkes-asen timura-nni zi ttṣmim lḥaḍari. Nid uma ssneɣ. Ɣa yemɣar s uɛeddis. Maca ifirra-nni ɣas leḥmeq d wɣasen. Ɣar ajawa. Ẓar-as. Qa iḥarag-nni i yessufeɣ uḍen. الله يبارك فيك. عافاك، الله يبارك فيك. مبروك الحاج. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. عافاك، الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. الحاج، مبروك عليك. الله يبارك فيك. أغش، سادت مليحة. Aqc dayes marra lamlak n Ṣaleḥ d lɛanawin-nsen. Lvilla mani izeddeɣ, lvilla n zzitun, lmaqar n ljemɛiyya, lqahwa, lmuhim kulci. Bravo xani. Amya zemmaɣ a t-localiser g Google Maps. Bam, ad d-teffeɣ lkamirat-nni ɣas ad ixer. Ad bdiɣ s kamira-nni g lvilla-nni ma izeddeɣ. Aywa Cafiq, min day tgid amya? Wansi ikka baba? Wa ssineɣ. Mamec iga wa tessint? Maɣ wa ǧi d arraz-nnem? Twarid baba-c, yerra-yi rexbar-nnek. Ɛawtani tuɣa ǧǧiɣ-t di tzeqqa. Baba yegga yeɛni di lefḍiḥ. Ad iḥfeḍ Ṛebbi wa ssineɣ min tili yegga. Pa, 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 pa. Apirikul-an deg ubdid. Nniɣ-am, mimi ra ixeṣṣ ad tḥerged. Tennid ijj brikula nneɣnit, macan drama. Dommage ur ɣaneɣ wa sini, menta ɣa taf nfarrej ges. Bayen ira ɣam ci n brikula n drama ur iteccem. Tuɣa texs Ḥamid aṭṭas. Ura netta tuɣa itexs-ayi. Kenza inu. Necc qa ad ugaɣ Urupa. Ad jemɛeɣ rekwaɣeḍ, ad dewreɣ, ad neg tameɣra. Maca ula yan necc yugi ad iyi-yeffeɣ ujeǧǧib. Ɛafak a Ḥamid, uḍaḥ mani. Kemmer taɣuri-nnec, necc ac rajiɣ ar ɣa txedmed. Rxedmet? Ma rxedmet mi ɣ tessawared? Iwraqen s ccawahid-nsen, s ddiplumat-nsen, ur ufin ɣur rxedmet. Kenza inu. Ad iyi-tawid? Iqqim iṭṭef g wawal-nnes am ikula. Zegga negga jjuj-iyya u neggi bu yura. Jjiɣ-d Numidya-inu, ca ikka ssenni. 2 iseggusa wa xas ssinx walu. Deg umezwa tuɣa itraɣad. Inna qa yufa rxedmet, illa din ijj n trumect tarzu ad t-tɛawen bac ad iger ccwaɣeḍ. Aw nekka ibeddel nnumru n tilifun. Ca d ur xas ssinx ura d ijj n ḥaja. Ad tebqa teṣfa di tjemɛet takwaḥt. Ah, ɣ ufiɣ a Yidir, ɣ ufiɣ. Taḥenjat taḥt tmeqqa. Necc wa ɣari bu rxedmet. Yemma tekker tzawaɛ dayi. Ɣ ufiɣ mani ɣa yarreɣ s ujeǧǧib illa ɣa rebḥeɣ. Ggiɣ-as arra i yemma. Saɛa ura d rebḥa-nni wa xaf yaɛḍi. Allô. Mliḥ, lḥemdullah. Waxxa, waxxa. Ci ḥaja ɣa ak-d-aseɣ. Mara qa briɣ s ad ntaqmeɣ waha, ruḥ akta. Itxessa wenni igin ci xas itxers. Seqsaɣ xafi ḥedd? Wa ǧi d ijj. I min d asent-tennid? Qa icɣer. Ɛafak. Tessiɛed mliḥ wic? Allah ya weddi. Ar lliɣ tettisin. Ɣazi s tsawent a Sidi Lḥaǧ. Teqqen tawaḍt-nni tameẓyant qa tejji teɛẓem. Isxar Rebbi ruḥ ad ɛemmaɣ aman. Uca ẓriɣ-t bellɛeɣ-t. Maca min teqqad, qa necc ɛeqreɣ illa bellɛeɣ tawa-nni umi ffɣeɣ. La, nɛam a sidi. Amec d ac-nniɣ. Cufiɣ teɛẓem. Mac mi ɣa neǧǧ? Ma ɣa dagi tɛerdeɣ tilifun? Ic labas? Walu a baba. Fekkaɣ-d ɣar ma ḥuma n yemma waha. Ḍemmeɣ ma uk ikraḥ ci ɣa imḍran. Tiḥemma Rebbi meskin. Am nixsa yeǧǧa, am nixsa. Mic yuɣin? Wa tfarḥed ca ak baba-c? Mami ɣa farḥeɣ? Ima zeɛma lǧamaɛa-nneɣ tḍur lbaladiya. Qa mani wa yehwan. Mic yuɣin txezzad dayi? Mac tuɣa? Mani tuɣa? Ima nniɣ-ac zeɛma tuɣa ferḥeɣ cwayt a mmi. Ljamaɛa-nneɣ tḍewwer jamaɛa ḥaḍariya, d lbaladiya. Uca baba-c ifreḥ cwayt min igga amwan i ljamaɛa-nnes. Ṭumubil-inu min s tegga? Ṭumubil-nnec? Bac ma tdewxed a mmi? Qa tiri tdewred ɣar lmuṣiba-nni n ddruga. كاين ولدك؟ لا، ما كاينش. علاش؟ عندنا شكاية ضدو الحاج. شكاية؟ شنو دار هاد المسخوط؟ بيناتنا الحاج، ولدك اغتصب واحد البنت سميتها حورية، ولقينا الطوموبيل ديالو في الخلا. الحرام. لا، ما كاينش الشيف. منين يجي نقول له يوصل عندنا. واخا الشيف. Wa tugad a Cafiq-inu, qa d baba-c a c-isellek. Maca tesra cwayt ɣar wawar-inu. Tegg cwayt ɣar ṛṛay-inu. Qa melmi c-nniɣ beɛɛed i lmuṣiba-nni, niɣ lla? Cafiq-inu. Tenniɣ-am wa d ac-sseǧḥeɣ ca cekk. Xa ssiwreɣ ak baba-s ad izeyyar ad ac-tegg ttanazul x ccikaya-nni. Nehra ma hukked, qa d baba-c. Jasmin da Yidir di 300000. U mara yenjeḥ ad as-neɛni, ad as-negr sin isisqaɛ. Waxxa Si Ṣaleḥ. Ay tsamḥem ma kum-ksiɣ Mezyan ijj n ddqayeq. Waxxa? Ṣafi, ɣa reyyeḥ. Ǧǧu maci n ḥajet muhimma. Zi ǧǧini ttṣuniɣ-ak, ma ur teksi ci xay tilifun. La, ur d-iwwiḍ walu. Muhim, qa c-neɛreḍ ɛeṭṭaɣ. ألو؟ Qa ḍfeɣ zdat-k a Amin. Ih. Aqc tufeɣ ijj n tḥanut. Rejjet meskina. Maca ɛawen-itt. Da la thella dayes lxir aṣebḥan. Wa tzemred ad d-tefked tilifun-nni ijj tminut? Tajdit, tajdit. Is tajdit? Ijj tḥenǧert zi Lḥusima. Iḍhar-d tweḥcet. Waxxa f itegg. Ca mu ggiɣ herceɣ, da yetnawi. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Min tɛezzed? Xseɣ a c-iniɣ uḥwajeɣ lmuɛawana n ḥedd. Tɣir a c-tiri ttu-yac belli lḥuma ggin cek di texxamt. A t-awiɣ. Nec ɣas iɛeddan, wa c-qbileɣ a t-awiɣ. Baba! Mayemmi cek tawit-t ɣ tɛeddit, mayemmi? Min da tegged cem? Tḥeṭṭid-aneɣ niɣ? Yallah, smun aḥnuḍ-nnem. Tewjed ɣa dda n baba-m. Wa cem teffeɣ ɛad s tsawent. Cafiq! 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 Allô. Aqa-yi min din. Umek? Min t-yuɣen? Yurut-id ɛawed. Fhemtni. Siwer, min cem-yuɣen, ma tceṭṭaɛed x wawal? Ceṭṭaɣ ci x wawal. Llant din ijj n tefḍiḥt nneɣni iga-t ɛawed. Inni wa. Wa d mani cem-ijjin zeɛma tusid ɣari ɣer lijtimaɛ. Mmi-s uma iɛedda x yeǧǧi-s n yijjen, ixeddem ɣasen. Mani ma ra s-nini, lɛibad Allah. Ur ǧi bu d manaya, ur ǧi bu d manaya. Ijj tḥajet nneɣni. Uma-k iɣtaṣeb taḥenjat, yerra-t-id g mmi-s. Tawa. Tafḍiḥt-a ixeṣṣ ad tettwafḍeḥ. Uca ad rreɣ ɣir lmawqiɛ marra. Wa ɣaneɣ bu ddalil. Imi t-tessned cem? Ẓriɣ-t. Twaḍ-t-nni d ameẓyan n lǧamaɛa, yeffeɣ ssin. Bravo xam. Wa su d-ɣ-iḍha ddalil, neskaɛ beɛda ddexxan. Ama nniɣ-ac imxumbar-a fekkeɣ nitni neɣ lla. Ama zeɛma srid ɣari aṭṭas n lɛedyan u Ɛziz d amezwaru-nsen. Waxxa. Ima mamec xedment Najima d Racida d Faṭima d Ḥayat? Xyan, cek mara ɣelṭeɣ, wac tɣelṭeḍ ura d cek. Cek d kemmin d aceqqaɣ, wa ǧi min teggeɣ. A baba, cqa texseɣ-t. Ama nniɣ-ac wa kidi tfut ɣenna nqabil lḥuma neɣ ixc. Cmi wa tiwi bu yeǧǧi s uxeddam-inu. Fenni nhar-a ad tḥad ttanazul x ccikaya-nni s min zimma. Musa, wa netta tiwasi teffeɣ nhar-a. Wa Ṣaleḥ d amcum, wa itegg leḥsab i kulci. Waxxa d tilifun-ines ur dak-s itijji walu. Drus n ttṣawar, ra misajat. Waxxa d nnumrawat, itqeyyad-iten bra ismawen. Mri wa itegg leḥsab i kulci, ad tiri wa yewweḍ ɣa mani yewweḍ rxu. Idir, takka texẓa? Aqc lvilla-nni n Zitun. Ssid-nni t-yaḍen ɛerḍen abarcan. Itekkes-as iburu-nni d jarrat n ṭunubil. Xza, xza. Labud ixṣṣa ad nessen ssid-a min iɛna. Neccini cqa nexṣer, u xas-aɣ ad nrekkez. Ssid-nni d Ṣaleḥ itawi ɣasen ijj ubrid. Mara neḍfa Ṣaleḥ, ad naweḍ ɣer ssid-nni. U mara neḍfa ssid-a, ad naweḍ ɣer Ṣaleḥ. S uya, itxeṣṣa xas nessen neccin qbel ma d aɣ-issen netta. Maca mara netta ɣas leḥsab ak Ṣaleḥ, i neccin mi d-aneɣ iruḥen? Qa neccin wa ɣaneɣ bu lfeḍl ad ṭṭfen Ṣaleḥ niɣ ad t-nɣen. Mara mmen aḥ nɛerrem ipulisiyen seg umezgaru, xa nhenna. Wa d ma yak nzanneɣ. Ca mux twariɣ, ixeṣṣa xas neḥḍa i neccin. Ḥuma tebzem ad ak-s-neg min nexs. Kenza-nneɣ. I lintiqam i tuɣal-nna? Lintiqam ɣas aṭas d wudmawen. U Ṣaleḥ aṭas i iga. Aṭas d iwdan i yuka, isru-ten, yukar-asen igerwan-nsen. Mara ṭṭfen-t ar lḥebs, ad isɛedda ci ḥaǧa u xa d-iffeɣ. Ruxni ad ikemmel xir fɛayel-ines. Ixenni ɣas ca n planu? Ṣaleḥ itxeṣṣa-s ad ixeṭṭes marra min iga. X manaya, twariɣ ad nejmeɛ ladilla-nni ɣa nexs, zi ssin as-naka agra-ines ɣas lfen, ad t-nfareq x yinni i yuka. Ar ɣa idwer d amesɛi, ruxni cenna ma ṭṭfen-t ar lḥebs. على سلامتك. الحاج، الله يسلمك. Aqc a sidi lḥaj. Wwiɣ-ac-d ccak lli tuɣa d cenni. Dayes 5 melyun. Cu bac tuɣa-nneɣ, minni ɣa kemmleɣ lexlaṣ n ddah-inu, ku ccher, bac rriɣ ccak. Ix nna tixḍaḍ ca n ddeh? Wah a lḥaj. Ay, aqc-in-d ya tacemrat. Wa ǧi bu ɣa mani ɣa d-usiɣ. Ih. Iǧǧic-nni. Min tḥesbeḍ x ixef-nnes qa? Min yuɣin iǧǧi a lḥaj? Akka ciki ya simmi. Wa simmi d as-igga mmi-c. Cma ssneɣ-t wa tiran jar-asen ura min teggen. Min ma iggas. Min ma iggas iri tɛerma-yi necc d amezwar qbel ma tegg ccikaya. Iwa, taxaf a lḥaj. Wa ɣari min ɣa ɛuḍ, wa ɣari xbar n walu. Ncu ɣa nečč? Tic tilifun. Ɣad nita yaqfu. فضيحة ابن منتخب معروف يغتصب ابنة أجير لديه. ومصادر أخرى تقول أن المنتخب نفسه اغتصب الفتاة ويريد توريط ابنه. Kidi d abrid. Zid ɣer lmuṣiba-nni, tecḥat sḥeb ccikaya. Yalla. Zid kidi. Zid kidi. Zid. Kenni wayen isin, kenni wayen iɛerwun, kenni wayen iḥerwen, kenni wayen wayenni ḥewṣen, nni wayenni ḥewṣen. Neccin d iɣes gi tmijja war itekkes. Neccin tasuɣunt ikenniw ɣa ijifen. Neccin d rejruf kenniw ɣa yezzerzen. Neccin d rejruf kenniw ɣa yezzerzen. Neccin tammaḍt ikenniw ɣa yeccen. Neccin